Pedimos a los hermanos, amigas y señores, la salsa romántica. Me dañaron rosa tus espinas. ¿Cómo dice? Besos fríos como la lluvia. Esos hay que hacerlos con Lucas número 2. Carnalitos, vamos a charlar. Que no se acompañe eso. Angie. Manos frías como la lluvia. Que gota a gota fueron enfriando. Y este es un para famoso Huicho.